ka Beauty Mafungwashe Mtuchane. Beauty Mafungwashe Mtuchane was born on the 12th of February 1944 to Mr. Gideon and Evelyn Makgadebe September. She did her primary schooling at a number of local schools at Buguveni location, Flagstaff, where she was born. She then completed her secondary education at Palmerton High School. In 1962, she went on to Mfundisweni College of Education, where she trained as a primary school teacher. She then taught at Ndabankulu Primary School in Flagstaff and later pursued a senior certificate as a private candidate. In 1967, she got married to the late Mr. Walsh Mzauteti Mtuchane Umanci, the last born of son Chief Sakokuchwa Mtuchane and Maquda. Thereafter, she taught at a number of primary schools, largely in Flagstaff. She had a short stint at Ndaliso High School, where her husband was the deputy principal. In 1978, she joined him at Mqekela High School in Lusikisiki, where he was the then principal. She taught English, isiXhosa, history, and career guidance. Driven by her underlying love for education and inspired by her husband in 1983, at the mature age of 39, she further advanced her studies, pursuing full-time a Bachelor of Arts degree at the University of the Transkei. After completing her BA studies, majoring in English and isiXhosa in 1985, she returned to serve along with her husband at Mqekela High School. In 1989, she enrolled full-time for library studies at the University of Natal in Pietermaritzburg. It was in the first few months of this enrollment that she met her debilitating car accident, cutting short her studies. She then joined her husband, who was the circuit inspector in Flagstaff, becoming the deputy principal of Langa Senior Secondary School. Subsequent to the tragic passing of Umanci in a car accident in 1992, she had a short stint at Mfundisweni College of Education before settling down at Strau College of Education as a senior lecturer in 1993. Whilst lecturing at Strau College of Education, she further pursued her studies, obtaining a Bachelor of Education in 1995 and a certificate in Adult Basic Education at the University of South Africa in 1996. Gifted with an attitude of hard work and a brilliant mind, she later obtained an honors degree in a Bachelor of Arts, specializing in African languages at the same university in 1999. The following year, 2000, she obtained a certificate in outcomes-based education by correspondence at the University of the Free State. In 2001, she registered for a master's degree in education at the University of Natal, but later succumbed to the pressures of long-distance traveling to Durban, given her limitations in mobility that were born from the accident she survived in 1989. In 2002, she became a curriculum advisor in the Bizana district. In 2007,
She obtained a certificate in environmental education at Rhodes University. 2 years later, at the age of 65, she retired. By this time, to many, she was fondly known as Xolo because of how she enthusiastically called everyone Xolo, her in-laws' clan name. After her retirement, she served at the Department of Education in various capacities. At the same time, she enacted her passion for understanding the Word of God, obtaining a diploma in theology with several distinctions at the Mukanyo Theological College in Pretoria in 2018. She spent her last years seeking in-depth understanding of the Word of God and taught it at every opportunity she had. She is survived by her younger sister, Nontembiso September, her children, Nosisa, Vyogazi, Kanyisa, Tozama, Pagamisa, Lunga, and Loyiso. Her daughters-in-law, Mafagu Nwabisa, Madlamin Yolisa. Her grandchildren, Sinesipho, Vuyisa, Tsika, Xolela, Hluma, Kwande, Khwezi, Luminati, Lubanzi, and Malwande. Nosapho olubanzi lakwaManci, Oxholo, Mbali, Wabana, Chichisintaba, Mthi owawabhekisa amasebe ethukela. Sithi phumla ngoxolo Mkhonda, Dembula, Gadula, Digili, no Sakhana, Ganagu, Xhelinkome ingafi, Njilo kabaliso, ugqatso oluhle ulifezile. Enkosi kakhulu. Masivume ke ngoku ingoma sizawuphakamisa ezithethi ezibini, isithethi sakokwabo nesithethi sasekhaya. Ngomo yakaThixo, ngomo yakaThixo, umoya kaBawo, besenza inkonzo bevuya kunene. Umoya kaThixo, umoya kaBawo, besenza inkonzo bevuya kunene. Umoya kaThixo, umoya kaBawo, besenza inkonzo bevuya kunene. Oloke ndicela ngemvume yenu ngabazali ndicule iculo lekhaya. Yesu wena ungumhlobo
obesiphathele izwi. Ndibulise kotata bonke, oomama, kwifemili yakwaManci apho uThixo wamthumelela khona ukuba ashiye kwaSeptemba ekhaya, wamthumelela kwaManci apho wathi ndofa apho ndifa khona xa uSibaliso alishiya eli lizwe. Ndizawuthetha ngodade wethu uSisimafungwashe. Sikhuliswe ke ekhaya ngenkonzo. Xa bekuzoqalwa inkonzo sizothandaza besiye siculosana enyangweni, apho bekungafuneki noba kubekho umntwana ohlekayo. Saphinde kwakhona apha ekukhuleni sakhuliswa ngomhlaba. Kuthiwe noba sotreyina ekholeji, kuthiwe eka eso sihlangu sihambe siye emasimini sohlakula. Noba ke abazali bethu babengafundanga batsho, kodwa bebeyithanda imfundo. Kuthiwe bathi xa bethetha umama Rhadebe notata Gideon, ze ningapheleli epha emfundweni kuphela yokuba nibe nezatificates, umhlaba lo ze niwazi. Uhlukene ke umntakwethu nokuphatha umhlaba xa selimele kwingozi yemoto. Kwakhona njengokuba ebeyithanda imfundo, sikhulise ngayo imfundo, ebelinqwenelela nekhaya ukuba lifunde. Ebenganqweneleli ikhaya in fact kuphela, ubebenqwenelela nabanye. Bendike ndifike mna kukho, andizubabisa, ndifike phakathi nekhaya bekhona. Kangangokuba ke wayebright umntakwethu, ubethi xa ebona iripoti yomntu umbone uba hayi akonwabanga kuba oko wafunda wayengayazi kwayinto ekuthiwa kukufeyila. Sasibhonjiswa ke nakabazali kuthiwe eyi apha awenzanga kakuhle. Zinto zontathu ke ezo ebezithanda. Okundimangalisa kakhulu ke kwiintsuku esezohamba umntakwethu, I think on the 28th, uthi utata kwizinto ayala ngazo abantwana bomntakwethu wayengekho, kodwa unyathele kuzo, ucele obo bunye. Wathi kubantwana bakho umntakwethu ze kungabikho groups. Konke okunikuyalwa ngutata umfundisi, he was not there. Kukuthi nje nihambe nako, nikubambe. Xa eqalile uSisimafungwashe eniyala abantwana bam, eniyala ngalo mthandazo, eniyala ngobunye, nani ndiqinisekile niye nathi xa utata umfundisi eniyala namangalo ukuthi wayengekho. Enkosi. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Amen. Ndibulisa inkonzo yonke lapha
utata umfundisi, utata osiphathelele inkonzo kaSisimamkhonde ngegama lenkosi uYesu. Ndingumamsebe obizwa ngoba ngumamlatha. Ndingumtshakazi walapha otshakaze noSisimamkhonde. uSisimamkhonde ngumolokazana katata omdala wam apha emzini. Inkosi mayibe nathi. uSisimamkhonde sifike apha kwaManci ngonyaka omnye. Xa ezotshata ndandisenza udaka ndilungiselela indlu apho kuzohlala uduli lwakhe khona. Sihleli ke noSisimamkhonde apha emzini kwaManci. Njengoba ethathwe nguThixo eselapha kwaManci, ube mhle kakhulu apha emzini wakhe. Ukufika kwakhe apha kwaManci wawungeke utsho uba ngumntu ofundisiweyo. Njengoba sechazile usisi, wathi bafundiswa esikolweni, bafundiswa nangomhlaba. Kwathiwa ubutyebi bomntu bulapha emhlabeni, kuba kaloku le nto yathethwa nguThixo kwasekuqaleni. Inkosi mayibe nathi. Usebenzile kakhulu uSisimamkhonde apha kwaManci. Usebenzile kakhulu. Kwakulinywa emzini wakhe ngelaa xesha. Ngelaa xesha lethu kwakulinywa amasimi emakhulu ekude. Kusilwa amajiki, kugaya phantsi kungekho grinder. Kusenziwa udaka, kungekho zindlu ziplasteleyo ngelaa xesha. Kungekho carpet apha phantsi, zingekho ii-tiles. Kusindwa yakuba indlu irhidwe ngodaka. Ezi nto wayezenza uSisimamkhonde engumtshakazi. Emhle njengoba nimbona, niyambona. Emhle nalapha entliziyweni. Wayengathi xa eye emlanjeni ke afike aqubude ibhakede. Kungekho pheyile ke ngelaa xesha wasenza amabhakede. La sengasafunwa ngoku lulutsha lwethu. Wayefika akha amanzi ahambe opheka. Kwakugcwala ke phaa njengoba kukomkhulu. Kuhlele kugcwele. Uzothi noba ubesenza udaka. Utata wakhona ke athi, "Yemtshakazi, wenza ikomityi yetaphu, ayeko loo daka, hlamba izandla enziti." Sanditsho usebenzile kakuhle kakhulu uSisimamkhonde apha kwaManci, wanyamezela. Kungekho mntu abonakalisa ukuthi uyahlukunyezwa. Xa kusithiwa yeka le, yenza le, umntu ayeke loo nto, enze laa nto kuthiwa makayenze. Emhle apha ebusweni. Inkosi mayibe nathi. Ndigqitha kule nto uba mhle apha ebusweni kuba ke enyanisweni amaxesha atshintsha ngoku sibhekileyo. Asingeke thina siyenze ke le nto kwaba bantwana esinabo ngenxa yamaxesha ukungafani kwawo. Kuba nencwadi esiyifunda ithi izinto zonke zinamaxesha azo. Sisebenzile kakhulu ke noSisimamkhonde, sihlele kakuhle kakhulu. Zange kubekho zaqhu ekuthiwa nanku uMamkhonde ephambanisile, nanku uMamkhonde etheni. Besisebenza nje kakuhle. Imizi yakwaManci ke mininzi. Kukho engapha eMkhumbi, abanye kabawazi umkhumbi abalapha, abanye bayawazi umkhumbi. Sizohamba ke siyotshona eMkhumbi sithwele iinkuni apha entloko, siphethe imingqutsho ebesiyingqutsha ezingqutshweni. Ungathengwa sempo. Ndincoma into ethi usebenzile uSisimamkhonde, kunjalo nje ke ndiyamthanda. Ndiyambulelela kuThixo kuba ufele apha emzini wakhe. Wafela enkosini enguYesu Kristu. Ndiyambulelela kakhulu, ingasenyani njengoba setshilo utata umfundisi, abantwana bakhe bayifunde le nto. Ndiyayithanda ke nale ekhuthazayo apha kubo ekuthiwa xa kukho phuma ecaleni ze nimdlalele madoda, nimbonise uba, nimkhumbuze uba kutheni utata umfundisi, kutheni ngowamhla wokubekwa kwamama, kuthiweni. Ndiyambulelela kakhulu uSisimamkhonde, ube nobubele, uthanda umzakhe, uhloniphile. Njengoba kugcwala ke phayana, kuyadliwa, kuphekwa inkobe, kuphekwa ukudla, kuselwa irhewu, hayi imbila, irhewu elibilayo. Lenziwe ngumtshakazi egaye elityeni, hayi kugrayinda. Uzenzile izinto uSisimamkhonde engabonakali imfundo yakhe itheni, esebenza kakhulu. Sanditsho ndimthanda kakhulu ke ngoku nangokuthanda ukholo kuba nangoku ngeli xesha xa ndikhawulezisa
nangolo mzuzu wakho wokugqibela mna undifowunele ngomhla we-24 esithi simamlatha ndiyahamba nisale nibanye njengoba besibanye. Amazwi akho okugqibela wathi umntu ahlale ekuthandazeni, iyamncedisa umuntu into yoba ahlale ekuthandazeni kude kube ngumzuzu wokugqibela. Ndithi xa ndimkhuza ndithi hayi simamkhondo wathi yima ekuthetha ndim ngokothethayo, kanti enyanisweni ke ngamazwi akho okugqibela laa ndisanditsho ndimthanda kakhulu ke mna umntu ofe wafela elukholweni, angaqali into umntu ajika ijikele angayigqibi. Xa ndizokwehla siyamkhulisa simamkhonde, ingase nathi sifunda apha kuye uba emzini kuyanyanyezelwa. Bayathanda abantu balo mzi, noba omnye uluhlaza kulo mzi kodwa kufuneka umnyamezele umthande, kuba kaloku xa wawusiza apha zange uqala ubuze uba banjani abantu balo mzi. Funeka ubathande, ubahloniphe, ubondle, ukhonze uKristu Yesu ngegama lenkosi uYesu. Amen. Amen, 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 amen. Masibulele kakhulu ngezi sithethi ezisanda kubakho kweliqonga. Endingeke ndiyivume ke kuba kuthi usisi wayemhle yedwa, wayemhle umyeni walo sisi. Ngeke ndiyivume caba nguye kuphela lo wayemhle, wamhle kangaka lo myeni wakhe. Naye uye kuye kube bona tyhini yantle le nto kwayengazange ayikhethe kwayona xa yayinto engakhetheki kwayona. So ndiyabulela kakhulu abantu abakhethu ngaloo nto. Usisi ke ukhanyiselwe ngexesha lakhe lokuba eza kusishiya. Uthi kuthi tata umfundisi nobhuti lo unkosi wethu sifike phaya kuye, athi bendiphila nabantu, mhlawumbe kungenzeka into yokokuba ngexesha lokuphila kwam kukho abantu endiye ndabanyathela ndingaqondanga, kanti kukho nabantu abathe bandinyathela bengayazi loo nto. Ndima ke ngoku ndisithi ndicela uxolo kubo bonke abantu endithe ebomini bam ndadibana nabo andenza kakuhle kubo. Athi ke ndicela ukubaxolela bonke nabathe ngexesha lokudla kwabo nam ubomi abenza kakuhle kum. Ndibaxolela, athi ke ndibaxolela unconditionally. Masiphakame ke ngoku ngengoma siphakamise abakhozi. Ayabiza magama, ayabiza magama, lilamikuna. Ayabiza magama, ayabiza magama, ayabiza magama, lilamikuna, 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 lilamikuna. Ndisenzela into yoba ke uba kuthe kanti baye bafika singabavimbi ithuba, usisi unobukhozi obungapha eLeidenburg.
obutheke ngenxa yezi zinto zale COVID batsho into yoba abuzukwazi ukuba khona namhlanje. Kwakhona usisi Nobukhosi obulapha eLibode kwaNorholela nabo bayazi basilapha namhlanje, kodwa nabo basithumelele umyalezo wovelwano bachaza ukuthi ngenxa yokuba oku kufa kukho indawo zonke, nokuthi ke la manani abekwayo okuba mabe bangaphi nabo abazuphumelela. Masidlule ke ngoko siye kumakhelwane. Umakhelwane ke kufanele uba ngeke side simculele, kuba xa evele licingweni bebonana ube omnye emva ecula ingoma omnye ukuze omnye aphume, kuba le ngoma iculwa apha phandle uyiqhelile. Makhelwane ongumama uN Chobonga. Amen. Ndibulise kuTata Mongameli, notata uMfundisi okhoyo, ndibulise kusapho lwakwaMdutshane nosapho lwakwaSeptemba, ndibulise kwizihlobo nezalamane ezikhoyo. Kule ndawo nabantwana bakaQholo bonke ngegama lenkosi. Amen. Ndiphakama, bendingazazanga noba ndingumakhelwane, kodwa ndizazi into yoba ndiyinto yonke apha kuQholo, andingomakhelwane kuphela. Uthe uQholo xa just a week before her departure, ndiyombona, wathi nguwe ozowuthethela abantu abandaziyo emngcwabeni wam. That was a week before asweleke. Ndithi ke mna ke andizuthetha kwapha kwasemngcwabeni wakho mna Qholo. Into ndizawuthetha kona ngawe, kodwa andizuthetha emngcwabeni. Apho ndizawuthetha khona ndizawuthetha kwi-80th birthday yakho. Athi hayibo busazi ngani na uba yazi abantwana bake ndathi ndizawuthetha kwi-80th ngoba zininzi izinto ofuna ndizithethe uziva, ndingazithethi ungaziva. Yiyo ke le nto ndithi andiqondanga uba ndingumakhelwane. Mandibulele ke ngeli thuba uQholo andinike lona lokuba ndiyime ngale mini ngaye. Abantu ke bazawubuza uba okokuqala kuQholo udibene phi naye. I'm going to be lengthy, mandinganiqhathi bantu abakwethu. Ndizawuthetha ngoQholo. Ndidibene noQholo ngexesha uQholo eseFlagstaff. Kodwa ke uQholo khange sibe nezinto ezisidibanisa kakhulu ngaphandle nje ngoba besikwa-education sobabini. But abo sidibene kakhulu noQholo, sidibene kakhulu ke ngosesihlele emagate, ngoba xa nifika endaweni yokuhamba ni-end-apha noba beninganakananga kakhulu emakhaya. But xa senifika endaweni yokuhamba nihoyane ngenxa yoba le ndaweni kuyo aninamntu unaziyo, kunyanzelekile uba nithandane. So uthando lwethu ke lwakhula ke sinoQholo. uQholo ke into esidibanise kakhulu uQholo yileyo kuba sizalana. Njengoba uQholo yena endele kwaMangci, mna ndizalwa khona.
Nanso ke into esidibanise kakhulu sinoqholo ubedla ngokuthi ke xa esenza into ndithi ungalibali kaloku uba wena ubhuti wakho uyaleza kum ngoba naseflexaf apho sasihlala khona sasihlala kunye endaweni enye. Kodwa uqholo ke eyona ndawo esidibene nayo kakhulu kuyo yile ndawo enemfundo phakathi. Zonke ezi zinto ezizigaba zemfundo uqholo azikuthethwa ngazo ndiyazazi ngaye. Kodwa eyona ndawo ke ngoku sidibene kuyo kakhulu naye kungeli xesha sele efunda sifunda apha eUniversity of Natal sobabini. Andizutsho ukuba besifunda ntoni kodwa indawo endifuna ugqitha nje kuyo yinto ethi uqholo imfundo njengoba sekuchazwe ukuthi ebeyithanda, she was very brilliant. Uqholo nangoku ngalomzuzu uqholo ebesathetha ngokufunda. Xa bendimvizithela week njengoba ndisitsho ndimgqibele iveki before asweleke, ndifika khona i-sewing machine phaa erumini yakhe. Ndithi hayibo Qholo uyathunga nangoku, uthi kaloku ndihamba ezi lessons zokuthunga. At her age uqholo ebesafunda into entsha. Ubengoneli kukungazi, ebengafuni igap empilweni yakhe. But ke ndizawugqitha nje kule nto yase-University of Natal kuba ndifuna ungayishiyi le ndawo. Sifunda sesibadala ke sinoqholo sobabini. Sifika ngale mini siyorejistarisha University of Natal, the then University of Natal le ngoku seyi-UKZN eHoward College phaa phezulu eThekwini. Kuneziteps ke kakhulu phaa, so uqholo bimsokolisa le nto indaweni eziteps phakathi ngendlela ebehamba ngayo njengoba sekuchazwe kuthiwa wayelimele. Sithandamisane ke noqholo kwesingene kwezi ndawo kuside kude kubethe nje o2 futhi sagqibezela le nto yokurejistarisha. Xa siphuma sekunetha iyatsho imvula iza ngaphambili. Asiqondanga uba lo mnyango esophuma kuwo le minyango ezivulekelayo. But sithe xa sisiza umnyango wavuleka and njengoba uvuleka nje kwatsho kwangena imvula sahlangabezana nemvula. Ndiza ke kule nto yokufunda senigugile. Xa sihlangabezana nale mvula sime noqholo sithi xhinxe soba ngesikwazi ukuphuma kule mvula. But ke njengoba simile nje emnyango abemva kwethu kugcwele nje izitudents abantwana basebancinci ke bona ababa full time. Bahlela apha ezideskeni along the walls ngoba bona balindile mhlawumbi balindile lecture elandelayo okanye andibasi. Kodwa liqela nje labantwana. Sijonge ngapha ke ngasemnyango sinoqholo. Asiyijonganga le yenza ke apha emva kwethu into basizuyenza nto. But njengoba simile nje sime kanye apha kulo mnyango o-automated ozawuvaleka ngoba sisukile. Asiwuqondanga thina uba lo mnyango kanti kwawuzuvuleka ubuvulwe sithi. Simile uyatsho imvula. Siyana ngamehlo noqholo basithini na ndithi ke ngoqholo imoto ikude asizukwazi ukuya emotweni ngale mvula masilinde kodwa silambile nendawo efuna ukutya kude nemoto ikude sithini hayi sike sime sinyamezelana sijongana ebusweni ke yayibona ke xa nibadala into encinci niyayicubungula ba kwayileyo moto ekude siyayijonga siyicubungule kwayileyo kuyokutya siyayicubungula njengoba simile nje isitsho imvula abanetha abantwana bemva kwethu aziphepetheka incwadi zabantwana bemva kwethu asibaboni thina babantwana abasihlebi kanje sigugile sinoqholo simile simemnyango umnyango uvulekile awuvaleki ndizothi ke kuqholo masisuka apha ngasemnyango masiyanetha ndikhangela indawo azawuhlala kuyo xa sisithi incwadi zabantwana zigcwele phantsi abadikwanga abantwana sithi nathi ke ngokwathi udam kwafudumala bangathi hayibo sithi abebesizigodolisa khona. So uqholo nje sihambe kakhulu naye kumnandi sigugezo babini wandosulela ke ngalento yokuguga uqholo. Besihamba kunye ke noba siya emsebenzini apha kwa-education. Sikhwela imoto sitshintshana ngemoto. Besibane ke apha emotweni. Uqholo wasi-introducer kwinto yokuthandaza. Xa usuka emageyithi usiya eBizana, it's a drive of more than an hour. So uqholo wasi-introducer kwinto yoba kapha endleleni masithandaze. Sithandaze kapha endleleni. Uqholo ke iculo belithanda kakhulu liculo elithi Inkosi ndoqhayisa ngayo. Bethanda le verse ethi Inkosi ndoqhayisa ngayo. Uzoyiqala ke le verse uqholo kunjalo nje ayitsho ke ngelizwi lakho uqholo unelizwi ke endakanandaba nenote uba yaphezulu yaphansi uqholo uzawucula qa. Cula kwakhe ke uqholo simjoyine ke ndim naye nabahlola ababini andizobabiza ngamagama. Omnye lo uthi udla ngokutsho kathi mna ke zange ke ndiye mnecaweni mna ndandihlele ebholeni. Kuzawufuneka ke xa ecula uqholo uvele uqine wena uyaziyo le nto yokucula. Uqholo ke amcule lo Nkosi ndoqhayisa ngayo. Athi bagqiba ukumcula
sicule sizawusithandaza. Abekuthandazeni ke uqholo was brilliant. Noba uyathetha uqholo ubumamela ngoba uqholo into ayithetha uzoba ngathi uyibhale phansi. Sele ethandaza uqholo will teach you into yokokuba xa uthandaza ukuthi it's a conversation ene-logic. Ababe ngathi bayaphendulana noThixo, amcacisele uThixo, awubeke umthandazo wakho uqholo. Ungandibuzi ke mongameli uba xa ummamele wena sowuthandaze nini. But ke uqholo ke this day uthi emthandazweni wakhe sinezinto esizithatha for granted. Uphahla olu luphezu kwendlu boba ebusuku ube nendawo yolala. Ukuhamba oku ngenyawo zakho zombini, ukuvuleka amehlo kwabantu abangaboniyo, kwabantu abangakwazi uhamba, azichaze izinto uqholo azi-appreciate-ayo kuThixo. Makavaleke uqholo ke ngoku ngo-amen kube kuhle. Lo athi yena icawe ke yena bese kude nayo akanamaculo uthule ngokuthandazwayo. Uthi ke yaqholo njengoba wena usithi Thixo ndoqhayisa ngawe utsho futhi wena ubulela ukuba nendlu uthini ngathi thina singekazithenga izindlu awudikuvanga usithandazela thina qholo singakabi nazindlu aphela uqholo insini wahleka uqholo sade sawufika eBhizana ehleka lejoku yoba wena qholo emthandazweni wakho ucinge ngawe wedwa wena khange usicinge thina. So uhambo lwethu ke noqholo belunjalo, but ke let me quickly go to uqholo enkonzweni. Uqholo sikhonze naye uqholo undikhulisile kakhulu enkonzweni nesidiploma ebezenza uqholo ze-theology ebeyandibiza athi masike senze lento. Idiploma ebesiyenza bantwana bam ibina 28 modules. Out of these 28 modules uqholo 20 plus ufumene OA. Ezi angafumana ngo-A ibingo-B kule 28. Thina ke besimane ke siwela nalapha ko-50 ubulele uba okondichole ndiwelile, but uqholo ubefumana OA. Kangangoba ukuba ngabe bekungavi kuyilento ye-COVID, I think even ne-lecturer yakhe would be here azothi pay i-last tribute kuqholo. Because I don't think kwi-students zakhe okanye kwi-life yakhe yokutitsha ube naso i-student esiperforme njengoqholo. I don't think imehlele loo nto. So uqholo made a mark not kuthi thina befunda nathi but nakulecturer uqobo. Uqholo ke undingenisile kakhulu ke mna kule nto inenkonzo phakathi because I began to appreciate uThixo ngoqholo. Kuba uqholo ebeqala kwinto ethi ndathi ukulimala kwam imilenze yam ndacinga uba ngeke ndikwazi ukuphinde ndinyathele. Ndathi neentlungu endadibana nazo sendisesibhedlele ndathi xa ndimcela uThixo ndathi ukuba ungandenza ndiphile ndingaphilela wena. Ayikho enye into endingaze ndiyenze ngaphandle, and indeed uqholo ayikho into ebeyicinga ngaphandle kwelizwi likaThixo nokuthandaza. Nabantwana bakhe bangayingqina lento. Uqholo nento encinci uqholo somvizithele kodwa uzawubiza abazukulwana bakhe. Athi hayi baqholo uzohamba singakhange sithandazene. Niguqe nithandaze. Uqholo ke lento uyivezile nalapha ecaweni esisiphiwo sakhe. Ngoba uqholo xa ethetha uthi ndimamele, sele shumayela uthi ndimamele. Uqholo ukufika kwakhe ukungena kwakhe ebushumayelini usetyenzisiwe kakhulu icawe ngenxa yesisipho sakhe sokuguqula abantu. And ndiyafuna ukugqitha kule nto bantwana bam ethi bethi xa ilanda uqholo impilo yakhe ngabazali bakhe amncome utata wakhe indlela wayemthanda ngayo. Athi wayendithanda mna mamanci utata kangangoba utata uba kwakuya ngaye mna nezinto ezizininzi ngenda ndingazenzi ndihlale ndifunda ngoba utata into awayeyifuna wayithi ndifuna noba uyintombazana kodwa ube necertificate uze ungahluphi
okanye uhlupheke emzini. Uqholo ke elibali likatata wakhe ebelenza nam ndibe ngathi utata wakhe ndimbonile. Waqhubeleka uqholo wafika kwamanci emzini wakhe. Wathandwa ngubhuti, ndasibona nesiqendu sakhe sokugqibela sokuthandwa kwakhe ngumyeni wakhe. So uqholo uphile impilo yokuthandwa. Ukushiywa kwakhe ngaba bantu akukhange kuhlale kamnandi kuqholo, ngoba noba kuphi uqholo beyohlela ukuxelela into yoba heyi utata kaNosisa, utata kaNosisa. Umbone ukuba unesikrobe esikhulu uqholo sokushiywa ngumyeni wakhe, even years after umyeni wakhe emshiyile. Kodwa uqholo bekuthi xa kufika kule ndawo katata kaNosisa umbone ibinxeba livuka libe litsha, amqale eculweni lakhe uba ke iculo likatata kaNosisa ibinguMasibulele kuYesu. But ndifuna ukuyiveza le nto batata umongameli ethi ebudeni bendlela uqholo, I think futhi just 2 years emva kuba ehleli okanye a year emva kuba ehleli phansi, uqholo ke ubekhonza apha ephathekile apho ebesithi yena ndithanda umculo wakhona. Enezo zinto ke njengoba ndisitsho ndisithi ubethi ke xa seyicula uqholo angabi nandaba nabenothi ndawoni na. Uthi ke ngoku uqholo kum, hayi mama Nci, noba ndihleli phantsi nje kodwa andikwazi ukuya enkonzweni ngenxa yomlenze. Uye wayugunya lolunyawo lwakhe. Ngenxa yakho andisakwazi udrayiva e-long distance and nolwezine ngoku andibafumani. Ndikhe ndathi ngenxa yoba ndiqonda ukuhlala apha endlini kundenzela isithukuthezi, ndathi mandiye kule cawe lapha kufutshane eyi-Assemblies. Ndithi uqholo, hayi uvakashele endaweni kaQholo, ndiyakuthanda i-Assemblies, nam ndike ndivakashe phaya, kuphiliwe, kuyashunyayelwa, futhi umntu uyakhuliswa. Kutsho mna siyazincokolela ke noqholo. Uqholo athi, hayi kangangoba ndiske ndasoske Qholo phaya, ndathi ndamana ukuya ndayithanda le ndawo. Ndithi hayi Qholo, iyathandeka nyani njengoba usitsho nje, iyathandeka nyani i-Assemblies futhi ngendlela efundisa ngayo. Kodwa ke ndiza kwinto ethi tata umongameli, kwezi nkonzo zimbini se-Assemblies, ayisowisho khona umntu wase-Assemblies apha noba mnye. Kwezi nkonzo zimbini, i-Assemblies ne-Methodist, incinci into ezohluke ngayo. Zehluke ngento encinci. Inkonzo yase-Assemblies will make you sit down, bathethe nawe as an individual. Into ayenzekileyo kuqholo, inkonzo ye-Assemblies imwine ngokuba uqholo xa ndincokola naye, njengoba ndisitsho ndisithi bengumuntu othandwayo uqholo. Thina wisile azikhange sibe nandaba nokuthandwa kwakho. Into esibe nendaba nayo ukuthi uqholo uyasiphilisa ngoba uqholo uyashumayela, uqholo ufundisa thina. Salibala ukuthi uqholo as much as befundisa thina, but naye unegap yokufuna ukuhlaliswa phansi. Wavele wathi evizithela Assemblies, kanti Assemblies bazavele bamhlalise phansi uqholo. Uthi ngale mini ndivizithele ngayo ndifike kungolwesine kukho mama abadala, omama abangabahlolokazi. Uthi kwavele kwathethwa ngomama abangabahlolokazi abangenabayeni uba babakhulisa kanjani abantwana. Hayi uthi yaske yatshiwo le nto. Sabe ke nyhani thina zange simhlalise phansi uqholo, simxelele uba ewe mama uqholo, njengoba nathi usikhulisa nje kodwa mhlawumbi nawe ikhona igephu ekuwo. So ndifuna ukuthi ke ikhona mna into endiye ndayifunda, into ethi tyhini kukhona nyhani le ndawo siye siyilibala ukuthi mhlawumbi abantu abangabahlolokazi nabantu abehlukene nabayeni, ii-divorces mhlawumbi thina siyiwisile asibaniki attention kakhulu abayidingayo. So it's a lesson to us ukuthi ngenxa kaQholo sifunde ntoni ukuze nomnye angathi ndithe ndivakashele endaweni kwavele kwafika kwathethwa ngento endiyifunayo. But ke uQholo ebumelwaneni bakhe, Nkosi yam, ube ngumuntu oqiniseka uQholo ukufundisa to the right direction. Besingakaze noQholo sihlebe, yazi xa ningomakhelwane nike nihlala kunye nikhe nibe nayo nento enihlebayo nithi mhlambe nihlebe uyambona nobani. uqala uzawuthi usathi even kwaphaya kwa-education, mandingena apha kwa-education, benditshilo ndathi I'm going to be lengthy. Mandingena apha kwa-education, bendiyibhalile into bendizoyithetha but ke ngoku sekumandi nokufathuza oku. Uqholo njema besiphangela kunye kwa-education, a-subject advisor. Into emenze uqholo wamandelwa ngu-education kakhulu. She was a college lecturer eSicawu. And uqholo efundisa iitishala
ukuba xa sele ke uyitishala wenza kanjani eklasini. Wavela uQholo coincidentally kwavalwa ii-colleges, wafika uQholo as i-subject advisor, kwafuneka uba makalandele le tishala ebeyifundise esigcawu ukuba eklasini iperforma kanjani. Na uQholo yavele yadibana le nto yamenzela ubomi obulula nobomi omnandi bokwazi into yoba lo mntu bendimfundisa mandiqhubeleke naye ngoku sele eyenza practical le nto beyenza. So uQholo, she was just a pillar yakwa-foundation phase as i-subject advisor. I think ukuba ngaba I'm honored into yoba ndibe ndithetha ngoQholo as education because uQholo bekufanele kuthetha u-district director wakhe apha, kuthetha u-CS wakhe ngenxa ye-performance yakhe uQholo nelegacy ayishiyileyo kwa-education. Neetishala zakhe ndicinga uba beziyinikiwe i-chance bezizawuthetha ngoQholo zophele. Ubuthi xa umkhaphile uQholo because beba nawo amaxesha okuthi hayi ndicela uze sikhe siye sobabini ndine-workshop. Xa ufika phaya ufike kuyaculwa kumnandi, yonke into yenziwa ibe ngumdlalo kwi-workshop kaQholo. Baphume bonke abantu bembhungisa uba hayi mama, neli gama lithi Qholo ndilive apha kootishala. Le nto ithi Qholo ndiyive apha kootishala, yindlela ebebembiza ngayo, bebonakalisa uthando noku-appreciate i-capacity building abanike yona along the way. Ndithe ke bantwana bam xa ndizawuhlala phantsi ke ngoku ndathi zonke izinto zithethwe ngumfundisi Nkosi yam zizezi nam bezikhona engqondweni. But ke ndifuna mna ukugqibezela ngento ethi ayikho into entle eyogqitha le niyenzele umzali wenu yokuthi ngomzuzu wokugqibela nibe khona nimngqonge. Abantwana bakaQholo bayi-7, kube khona nabazukulwana ke ababenza abantwana bakaQholo babe baninzi, kube khona omolokazana ababenza abantwana bakaQholo babe baninzi. But aba bantwana bayi-7 bakaQholo kukhona namakhwenkwe kubo. Ndibabiza ngamakhwenkwe ke ngoba bebancinci kodwa ngamadoda emizi yawo. They were there nge-last minute kamama wabo. Kunqabile into yokuba abantwana babe khona kungabikho mntwana okuthiwa uphi ubani naloo bani kusithiwa uphi nje, ukufika kwakhe umbona uba unxile akazazi noba ubebizelwani kwakule nto. Abantwana bakaQholo bandenzele intliziyo emnandi ngokuba bahombele ukuhamba kukamama wabo, babe khona bonke. Kuthi noba bekungelulanga, kuba akululanga ukushiywa ngumzali, kodwa bayihombele yonke le nto. Xa ufika bafike bakuxelele into yoba no, this is what doctor said to us and silindile ngoku, we are waiting for that moment. I know ukufika kwayo khange belula, kodwa niyilinde ngenhliziyo nangediscipline emangalisayo. Qholo, I think enye yezinto emlimazileyo yade yamenza uba makabe uyahamba phambi kwexesha kukudiagnoswa kwakhe ukuthi une-cancer. Xa sivele ulanda ii-results zakhe uthi kum, hayi mamanci, I never thought emva kokuba sendibe neentlungu ezingaka emzimbeni kanti kusekho enye into engaphezu kwale bendiyinyamezele. Kunjalo nje ndambona uba she is devastated. Ukuba bekungengomntu okholwayo njengoQholo, she would be saying, uThixo undiphoxile. Kodwa uthi uQholo uyitsho le nto in a polite way to say, khange ndicinge uba ukanti kusekho into efana nale. Kodwa ke kulungile mandigoduke ndiye ebantwaneni bam bacebise into yoba makwenzeke kanjani. So ndizama ukuthi ke abantwana bam, nina akho nto niyenzileyo kuQholo. uQholo bendikhona ndilingqina zonke izinto uQholo ebenazo, most yazo, nokuba naye ke ebeyintombi yakwaMkhonde exhathisayo ofuna uzenzela, kodwa up to 90% wezinto uQholo abenazo empilweni yakhe zizinto enimenzele zona. Even the satisfaction esempilweni yakhe nangaphakathi kwakhe ebomini bakhe zizinto ezidiphozithwe nini kwinhliziyo yakhe. So le ntsikelelo nini kwangumfundisi athi nimanyane niqhubeke ngolu hlobo yintsikelelo enifaneleyo. Bambalwa abantu abenza ngolu hlobo. uThixo ke ndimbulele kakhulu ngokwazana noQholo. Ndifunde izinto ezininzi kuQholo,
I don't know what to say. Kodwa I want to say ekugqibeleni uLeya emva koba eyenzile yonke into ebezawuyenza uxolo mongameli. Uthi kwabonakala ba lo mtshato wakhe awuduhlangana. But amazwi endiwathandayo kuLeya ngathi kodwa ngoku ndizawukhonza uThixo. Uthi uLeya uthi kuyo yonke lento lemizamo sendiyenzile yangaphumeleli kodwa ngoku ndizawukhonza uThixo. That's Genesis chapter 29 verse 35. Uthi but now I'm going to serve the Lord. So njengoba nikwenzile konke nathandana nayenza yonke into engumzekelo ekhayeni lenu kodwa ngoku continue to serve the Lord. Then uThixo will do the rest. Enkosi mhlali ngaphambili. Amen. Amen. Masibulela kakhulu kumakhelwane kumhlobo kwemfundo ubephethe yonke into lo makhelwane ungumakhelwane odynamic. Siyabonga kakhulu abantwana bakasisi Tata Mongameli noma bebengengabo ababhali. Uyazi lencwadi sibanika yona namhlanje ndikhala kubekho obemnye olichule abhale lencwadi ukuze nabazukulwana babazukulwana bafike lencwadi isafundeka yobubomi sibuhlela apha namhlanje. Masikhawuleze sibize abantwana sibize nabazukulwana bazokuthi ke kumakhulu uhambe kakuhle. Ndicimba ke njengoqholo noba bacule inote engekhoyo noba bacule inote esezantsi nephezulu kodwa akho mntu uzobaculela. Bazawuziculela bona sawuthi ke thina sihlela phansi ibe sithi esithi yaphezulu okanye yaphakathi okanye yapha kodwa ke ibe iculwe ngabo. Bazukulwana nabantwana yizani ke ngaphambili. Utata omncinci besendilungisile iculo kodwa ke ndizawuculela iculo number 178. Hayi ukuba nzima kwamatyala am endinawo nina.
utata umfundisi osiphathela inkonzo, abefundisi abakhona, umzi wakwaManci, umzi wakwaMkhonde, friends, family, I greet you all in Jesus' name. Amen. Ndilapha ukuzothetha ngomama. A virtuous woman, a woman of fortitude, a woman of strong belief, respectful, loving, and a caring woman, the woman we called umama. Umama usifukamele okwesikhukhukazi, sifukamele amantshontsho aso. Usifundisile konke okuhle. Now umama went through some of the worst adversities in life. In 1989, she nearly lost her leg in a car crash. 3 years later, she lost her husband, our father, in another horrible car crash not too far from here. Though a huge shock, this only made umama stronger. She threw herself in God. I still remember umama enxitywa kule cawe kwicawe ekufutshane apha yaseWesile engena engumama umanyano. This was in 1993. Ndisayikhumbula amaculo iculo elaliculwa apho, hymn 195, Yesu wena ungumhlobo. She rolled up her sleeves and mothered us because nothing was going to get on her way. She now had 7 hungry stomachs to feed. Sonke sijonge kuye njengamantshontsho etaka ejonge kunina, but we were fed in more ways than one. Nam esami speech isithanda ukuba side ke ndizawunyamezela because ndizothetha ngomama. Umama did not like to be seen in a position of weakness. I remember in 2016 when she was hospitalized for a complication on her leg. We went to visit her in Durban with some of my then colleagues. We found umama in good spirits and smiling. Uthi xa ethetha, benicinga uba nizofika ndigula, kanti nizobona umuntu oziphileleyo. Inyama kuphela egulayo. Umphefumlo wami uyaphila. Here is umama protecting us from seeing her in pain and suffering. Umama still being umama, even at this moment. 2 years ago, umama was diagnosed with breast cancer. In all indications, it seemed to be under control and manageable. She underwent various treatments. In the month of December, umama became very ill. From the medical reports, it seemed that the cancer had spread now to the liver. On the 22nd of December, she asked us to take her to hospital. At this point, she looked really fragile. We called her on the 23rd, and she sounded no better. But she asked us to call her in groups to avoid multiple calls. Since we could not visit her in hospital, we greatly anticipated speaking to umama on the 24th. We gathered and called her. With a bold voice, she spoke to us. Bantwana bam, selifikile ixesha. Andizuphila xesha lide.
nogqirha akusekho nto bangayenza. Qinani bantwana bam, akuncedi. Andinamandla. I can no longer taste. Andikwazi nokutya. I cannot even use the bathroom. This is the end for me. Qinani, yintando kaThixo. Nithandaze, ndilubone usuku lwangomso. Ndibuye ekhaya ndihlale nani, kukho izinto esizawubonisana ngazo. On that day, it was tears and sorrow. But umama wasithuthuzela. She was still umama even at that moment. She was in a position of strength, though we thought she was weak. Sahlala naye umama on Christmas Day. Wasiyaleza, wasomeleza, wasibulela. Sathetha naye, sakwazi umbulela umama esimamele. We will forever be grateful for all that you are. Home will never be the same without you. We did not know we had so little time with you after your diagnosis. Phumla ngoxolo Mkhonde, Gadula. Sikukhulule njengokubana ubusicelile. The memories we have live on. Enkosi. Good morning. My name is Vuyisa, or Nomyayaya, as my grandmother called me for my entire life. It is a privilege for me to represent Beauty's grandchildren today by offering a few reflections on her life. It is with no doubt that she impacted in one way or the other the lives of those that are here today. Her roles were many. She was a teacher, a caregiver, a woman of great faith, a storyteller, generous, and a great advisor. These are about a few words to describe her greatness. Khulu was unbelievably compassionate. Her heart and generosity knew no bounds. One of our favorite memories with her was the annual trips to Spirit to celebrate our achievements. Khulu taught us that no matter how small your progress is, always remember to make time to celebrate your milestones because no one understands what it took to accomplish them. Khulu's love for her family was the core of who she was. She valued her calling of wife, mom, sister, aunt, and grandmother above all others. She was the best testament to what living a life full of love, grace, and kindness truly means. She called all the time and prayed for each and every one of us to the point that if one of us had a goal that we wanted to achieve, you would definitely hear about it being repeated in a prayer session. Our grandmother perpetually preached the importance of prayer. Sometimes we didn't even want to go to prayer, but we did nonetheless, and we appreciated her for instilling the power of prayer in each of us. As Kwezi says, Beauty was a beautiful lady who will be dearly missed. We will miss her storytelling, the way she laughed, the way she told us to dream big, and her smile. Unfortunately, the grief we feel is a grief shared by every person in this room, as well as those far beyond the walls. She touched countless lives through her love, service, and hospitality. She was the kind of person we all hope to be. I'd like to leave you with Khulu's words she left with us before her passing. Don't get old because getting old is no fun. While it might not always be fun to get old, life is a blessing.
each day is a gift. I take comfort in knowing that our story has already been orchestrated and that under heaven there's a time for everything. It was Kulu's time. She left this world in peace, nothing left unfinished, unafraid, no journey incomplete. She leaves behind a legacy of anecdotes, a life of memories, a lifetime of memories. For me, like for so many of us, she was a significant lifeline whose absence will be deeply felt. Lala ngoxolo makhulu. Enkosi.